Политикан бух тӀехь тӀелатарш дарна Оьрсийчоьнна латкъам бина Европерчу адамийн бакъонашкахула йолчу кхеле Украинас. Пачхьалкхан Ӏедалхоша чӀагӀдо, тӀеман конфликташ йоцушехь, Москвано шен мостагӀий Ӏалашо лийца хӀаллакбеш хилар. Масална, Киево хьахийна Оьрсийчоьнан оппозиционерна Навальный Алексейна а, нохчийн гӀаттамхойн коьртехь хиллачу Яндарбиев Зеламхана а дина тӀелатарш. Чуделлачу кехат тӀехь билгалдаьккхина, и нах Кремлан пурбанца пачхьалкх чохь байина ца Ӏаш, дозанал арахьа а царна тӀелетарш деш хилар, яздо Европерчу адамийн бакъонашкахула йолчу кхелан сайтехь зорбане даьккхинчу документа тӀехь. Украинан Ӏедалхоша дӀахьедо, нах байарх гӀуллакх Оьрсийчохь толлуш ца хиларх а, жоьпалла тӀеоьгу нах цара хьулбеш хиларх а. Масална, хьахийна 2004-чу шарахь Яндарбиев Зеламха вер. Нижний Новгородехь Магомадов Салехь а, Исаев Исмаил а лацар низаман гурашкахь ду аьлла тӀечӀагӀдина Нохчийчоьнан лакхарчу кхело. Чиллан беттан 7-чохь дуьйна бехке веш ву и шиъ, гӀаттамхошна юучуьнца гӀо латтийна ву аьлла. Дийцарехь, 15 шаре кхаччалц набахтехь яккха хан кхача йоцуш шина. Европерчу адамийн бакъонашкахула йолчу кхело дӀахьедар дира Магомадов, Исаев лацаран бахьанаш довзийта шайна, иштта царна тӀе адвокаташ, лоьраш да-нана а дита аьлла. Оьрсийчоьно тӀедахкарш кхочуш ца дина. Бозуш боцу адвокаташ шина кӀантана тӀекхачийтина бац. Тхоьгахь цхьана а кепара информаци яц, бозуш боцу лоьраш царна тӀе а кхаьчна, церан могушаллех хьаьвсина аьлла. Иштта тхуна цхьа а хӀума хууш дац, уьш бух болуш Нижний Новгородехь лаьцна хиларх, аьлла бакъоларъярхочо Лапина Вероникас. Оцу юкъанна 1944-чу шарахь нохчийн махках бохуш дӀайохийна Ӏовхойн кӀошт юха меттахӀотторах лаьттачу хаттаран йист яккхар хьехна Пачхьалкхан Думан депутато Сайтиев Бувайсара дагестанхошна. ТӀаьхьо Ӏедалхоша къоман реабилитаци йинехь а, Ӏовхан бахархошна бакъо ца елира шайн хӀусамашка берза. 30 шо зама ю лакцаш керлачу меттиге дехьа а бохуш, Ӏовхан кӀошт юха меттахӀотторан процесс шаьш лелочух а кхеташ, дуьхьалонаш латтош, вежараллин шина къоман юкъахь гамо а хьехаш, тесна юьту. Тап аьлла Ӏарх проблема йоьрзур яц аьлла дӀахьедина Нохчочо Дагестанан цӀарах Пачхьалкхан Думехь волчу депутато Сайтиевс Инстаграмерчу шен агӀонехь. ХӀора шарахь санна, Дагестанерчу Новолак кӀоштахь тезета митинг хӀоттийра 5000 герга нах вовшахкхетта дахначу шинарин дийнахь. Цигахь хьахийра Ӏовхойн кӀошт юхаерзор дахдина хиларх.